Alors, déjà, je suis très content. تعرفوا انتم اللي تتفرجوا فينا الكل الميتي de la restauration في حاجه très importante اللي هي الفيداليزاسيون. تجيك كليون يفطر عندك ومن بعد تعاود تشوفه مره اخرى. C'est une petite porte de succès. Tu te dis c'est bon, عجبت الماكله والسيرفيس عجبتك علاش ترجع. Que dire d'un sponsor aujourd'hui? J'ai signé l'année dernière avec Pyrex. Au SNE, ils me refont confiance parce qu'on a fait un travail colossal. On a fait des show cooking un peu partout. On a boosté le chiffre d'affaires, on a expliqué les produits Pyrex, Bligdale Twins. Et ils choisissent cette année de reconduire ce contrat. Donc j'ai choisi de le faire dans mon fief. احسن حاجه بالنسبه للشيف هو الفيف نتاعو معناتها الدومين نتاعو وين نكور à domicile voilà. Donc du coup on a choisi le restaurant pour faire cette conférence de presse. Alors pour primo pour la reconduction du contrat pour la deuxième année. Secondo باش نحكيو للناس شنو هو الكونترا اش معناتها ambassadeur du marque. ثاني حاجه pour présenter les nouveautés. Alors حاجه اللي هي تعز عليها على الاخر par rapport لتونس اللي Pyrex pour le monde arabe il y avait une seule page موجوده في دبي. Et là Pyrex choisit la Tunisie pour lancer ses propres réseaux sociaux destinés de Twins. Ça me fait un grand plaisir. Ça veut dire que le marché il bouge وقاعد يمس في la direction générale تاع Pyrex. هذه حاجه الاولى. حاجه ثانيه اللي عجبتني على الاخر اللي اون في لو تور دي كونسوماتور عملناو وطلبوا برشا برودويات اللي هما سنه هبطوا لتونس. دونك اي سون ا ليكوت عرفوا لا ميناجير شنو تحب مشاو لها ديريكتومون. ثالث حاجه اللي هي تري امبورطونت جو لو دي توجور معناتها سي لي بري. تعرف اليوم كنا نشكاو من الاسواق وكل شيء surtout des choses de qualité. Or aujourd'hui on se retrouve avec une des meilleures marques au monde. Je pèse mes mots, je me trouve la Pyrex ou Choufou. Quand on dit une meilleure marque, la meilleure marque au monde, on dit aussi la qualité. Et donc, des produits de cette qualité-là, à ce prix-là, مش موجودين في تونس بالحق. دونك حتى في البيدجي مشاو مع البيدجي نتاع التونسي. اي لي نوفوتي دونك نتاع السنه اللي هما دخلوا في لي بوال التونسيات لي ميناجير توانسه يموتوا على القلايات وداهم وشاهم القلايات. Aujourd'hui Pyrex se ramène avec قلايات يفتقوا على الاخر. هذوكم اللي تحبوا انتم عندي اديزيف كل شيء دخلوا للمارشي. بيان سور البلار وفورميت البلار الكل اليوم تشوفوا لا مارك من بعد تشوفوا شويه. C'est une infinité de produits. Donc le plus de Pyrex, elle est justement, c'est la qualité. وأحسن حاجة pour un chef, c'est de travailler avec des produits de qualité. Elle est en plus, نجموا تستعملوهم انتم في الدار. معناتها généralement باش نقول لكم حاجة فما des produits destinés au ménage, et des produits destinés aux professionnels. Pyrex c'est parmi les rares marques اللي تستعملهم في الدار وفي الكوجينة بروفيسيونيل كيف امورهم. اللي تتفرجوا فيه الكل ريستورون سو تروف كامارت. علاش باش تجيو هنا خاطر عندي هبلاتي عندي دي برودوي نمشي نلوجهم ان بو بارتو نلوجهم ليكم انتم على خاطر غيان نوفو لي برودوي كاليتي. لي روسيت عندي دي روسيت مهبولين. جي با لي روسيت اللي تلقاوهم في دي ريستورون كلاسيك. تلقى المالح يولي حلو والحلو يولي مالح وبرشا حاجات. لازمكم تجيو تشوفوا الهبلات. بور لي برودوي بيريكس علاش لازمك تستعمل برودوي بيريكس؟ سي اول حاجه faire rentrer du verre dans un four, c'est très dangereux. Donc là, l'assurance Pyrex elle est là. هذه حاجه الاولى. حاجه ثانيه الكلنا قاعدين اولادنا نبعثوا معاهم ماكله وكل شيء فك لي برودوي دو ستوكاج احنا نعيطوا لهم. تردوا بالكم على الاخر خاطر اللي تخرج من الفريجيدير وتحط في الميكرووند ولا في الروضه يحطوا له في الميكرووند سي با ايفيدون. Il y a beaucoup de dangers et donc c'est là où on fait appel à une grande marque pour avoir l'assurance totale. Donc Pyrex تحط في الفريجيدير تحط في الميكرووند ترجع في الفور tout va bien. Et c'est pour ça que je vous conseille d'acheter les grandes marques. Les marques qui ont cru en la Tunisie, c'est vrai que c'est une marque qui n'est pas tunisienne, mais elle a cru énormément dans ce que j'appellerais un petit marché, mais qui bouge et qui fait intéresser les plus grands.